Kandidatu ho númeru sorteiu 2, Francisco Guterres Lú-Olo, remata nia kampaña eleitorál ba eleisaun prezidensiál iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, kuarta-feira semana ne'e. Kampaña dada ikus kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 2, Francisco Guterres Lú-Olo, hala'o iha kampu Ebau, kapitál Oekusi, partisipa husi ema 5000 resin. Kuaze tuku 4 loraik, Sekretáriu Jerál Fretilin, Maribi Ngamudi Alkatiri, ne'ebé lidera kampaña, sein prezensa kandidatu Prezidente Lú-Olo, to'o iha palku kampaña, simu ho "Yel Yel, Viva Fretilin, Viva Lú-Olo". Marka mós prezensa iha ne'e reprezentante Partidu PLP, Partidu Os Verdes, no organizasaun sira ne'ebé fó apoiu ba Lú-Olo. Kampaña nasionál kandidatu Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo iha Oekusi ne'e hala'o ba dala rua. Kampaña nasionál dahuluk hala'o iha primeira ronde eleisaun prezidensiál loron 2 fulan Marsu tinan 2022. Kona-ba deklarasaun polítika, vizaun no misaun husi kandidatu Prezidente Repúblika númeru sorteiu 2, kampaña iha notísia eleisaun tuirmai. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.